Orang gunung. Iya. Cuma nanam pisang kali. Jadi udah pernah tidur di ranjang yang orang banyak anaknya belum? Banyak banyak anaknya. Gimana maksudnya? Maksudnya ranjang beranak gitu. Ranjang beranak. Ini bagaimana maksudnya, Ibu? Tidur di ranjang yang orang banyak anaknya. Oh. Udah pernah belum? Pindah pak tidur. Ya. Bukannya pindah. Jadi bapak nidurin tempat tidur yang orang banyak anaknya. Bininya ada tuh orang. Ada masa. Sama saya tidurnya bareng. Loh, Oh. ngomelin lakinya. Oh, jadi bininya nggak ada? Bininya nggak ada, jadi bapak. Tempat tidurnya aja pinjam. Tempat tidurnya pinjam. Oh, belum pernah. Belum pernah? Belum. Ya, bapak sama istri bapak tidurnya. Iya, emang saya sama bini saya kalau tidur berdua. Iya. Tapi kalau bapak gitu mau tidur di ranjang yang banyak anaknya? Tidur sendiri? Sama bininya. Sama bininya? Dia sendiri dia mau boleh, sama bininya boleh. Yang bagus sendiri. Sendiri, mau sendiri. Tapi dapat anak? Ya, anak sih pasti, bisa kata pasti ya belum tentu. Tapi syarat-syaratnya saya kasih tahu bapak. Oh, banyak syarat. Pakai syarat. Pakai syarat ini. Ya, belum beranak ibu. Bukannya dukun beranak. Cuman saya ngasih tahu pak. Oh, makasih. Kalau bapak mau dikasih tahu sama saya, mau, ya saya kasih tahu. Yang penting dapat anak. Yang penting dapat anak. Nyebur sumur saya masih mau. Oh mau. Mau. Dulu nyebur. Di mana? Belum. Belum. Ya dulu belum nyebur. Kata udah. Ini kalau dia ada belum. Bapak syaratnya tidur di ranjang yang banyak anaknya. Boleh. Yang banyak anaknya tidur di ranjang bapak. Oh, tukar ranjang. Boleh. Aku boleh. Yang penting juragan punya anak. Kalau gue juragan nggak punya anak, nanti juragan gue udah tua sama siapa? Wow. Susah orang kagak punya anak lah, berapa pak? Nih contohnya banyak orang yang kagak punya anak seperti saya nih, nggak punya anak. Kenapa? Orang nggak heran orang saya nggak punya bini. Kagak punya bini pengen punya anak, gak mana? Ya makanya saya bilang. Terus saya tidur di rumah tuh orang yang banyak anak gitu. Nah, terus itu orang yang banyak anaknya tidur di rumah bapak. Boleh. Ya, Allah. Boleh aja lo. Dulu. Kan yang penting hasil kan. Hasil. Pak dulu saya diuak-uak sama orang tuh, ditidurin. Iya, ditidurin. Mana? Iya. Anaknya diajak yang kecil. Diajak sama. Ngompol. Boleh. Boleh apa lo? Lah orang ngompol kan sama yang nangkep sih. Iya. Boleh orang ngompol. Ya, dulu saya kecil ngompol boleh. Ya lu ngompol. Ayo biarin deh. Biarin. Lebih punya anak kagak apa-apa. Demi anak mah boleh kan. Boleh kan? Kira-kira ntar lahir anaknya laki apa perempuan tuh? Ya anaknya belum ketahuan, tahu lelaki atau perempuan belum ketahuan. Ya. Soalnya syaratnya masih ada lagi. Syaratnya ada lagi? Ini apa lagi syaratnya? Syaratnya bapak makan juga di situ, di rumah orang yang banyak anaknya yang subur. Makannya? Boleh. Makanan ikut makanan dia itu. Dulu yang orang yang banyak anaknya siapa dulu nih namanya? Namanya? Lah si Hati. Tuh tetangga bapak sebelah. Oh enggak deh, kalau dia mah enggak deh, mendingan kok punya anak enggak. Oh rumah dia itu? Oh, enggak, ya, anak saya. Oh ibu Hatinya emaknya siang? Iya. Ya boleh. Lo boleh sama boleh. Dan yang jadi permasalahan begini kan, ini kan begini, tukar tempat tidur. Dia tidur di sini, juragan tidur di sono. Kita coba ke tempat lain, orang curiga. Nah ini mah karena dekat, orang kagak curiga. Satunya lagi tempat tidur kan emang si bolehnya emang nggak bau apa tempat tidur nggak bau? Jawab pertanyaan gue. Kenapa? Lu kerja sama gue apa kerja sama Bu Hati? Kerja sama juragan. Nah udah nggak perlu malam-malamin Bu Hati. Dia. Lu mulut lu kayak kacang direbus lu. Mulut kayak kacang digoreng. Minyaknya kagak. Ini waktu kacang nggak boleh matang. Garang. Sewot. Kira-kira begitu. Jadi saya tidur di tempat tidurnya Bu Hati. Bu Hati tidur di tempat tidur saya. Anaknya dibawa lagi ya? Dibawa semua. Yang palingnya botak dibawa. Dibawa semua. Nih ibu ngikut juga. Ya saya kemari juga. Boleh. Lu boleh, gue tiba basah lu. Saya minta tolong dari ibu. Terus? Makanan Bu Hati separuh, makanan dari sini separuh. Terus tidurnya kalau bisa jangan alasan spraynya Bu Hati saya ogah. Mbak spray sendiri. Dia mah nggak pakai spray sih. Pakai apa? Dia mah kagak pakai spray, pakai balai pelupuk. Balainya apa itu baunya udah 17 kelurahan. Kalau ini itu makanya yang manjur baunya ibu. Iya. Tuh baunya yang manjur. Lah saya aja lewat kemarin ini tekep. Boleh nggak saya bawa botol minyak wangi ke sono? Ya, jadi namanya nggak ada syaratnya kalau begitu mah. Ya kagak manjur lah kalau gitu. Manjur. Enggak bunting dah. Ini juga kagak pakai spray nih, Bang. Entar saya yang bunting. Lah, Yang bunting bini saya kan? iya. Oh, gua kira gua yang bunting. Lah juragan pengen bunting beranakan beladuk. Lah juragan mah nggak pakai nginep, juragan juga bunting. Ya kira-kira nggak apa-apa kan, di bang seminggu makan teri seminggu nggak apa-apa, tidur di balai juga nggak apa-apa. Boleh. Iya, ini balainya nih pakai tiker, bukannya pakai spray. Ya Allah, tiker. Ya ke tiker. Tiker, tikernya gue emang nggak soek apa soek? Orang gua diompolin mulu. Ya Allah. Diompolin siom. Nasib amat gue. Kadang-kadang siom ngompol, kadang-kadang Bu Ati ngompol. Si Mamat ngompol. Iya, lu mana ngompol habis makan jengkol, baunya. Ya, kan nggak apa-apa kan? Boleh. Mau aja deh bener kan. Mau kan? Mau. Ya syaratnya begitu. Mau dah. Ya, cuma Lebih dari ngompol mau, lebih dari sobek mau, lebih dari tiker mau. Balainya biarin penyok-penyok lumpuh lah dia sekalian dah. Banyak itunya lagi kutu busuk. Biarin dah baru kutu busuk, kutu wangi gua mau. Udah deh Bu, kalau gitu mau bener dah. Terima kasih dah. Iya kalau bapak mau ya syukur. Tapi kan ini namanya anak bukannya perbuatan saya. Tuhan yang kuasa. Nah, ya kalau umpamanya Tuhan menentukan mengasih, alhamdulillah. Ya namanya orang usaha. Orang usaha. Iya. Iya gitu kira-kira ya Pak. Ini ngomong-ngomong, Ibu mau minum apa? Saya mau minum apa juga mau. Apa? Kan? Kok apa aja mau? Kira-kira apa mau dikasih saya? Susu mau? Susu? Iya. Putih? Iya. Ah. Oga? Mau. Susu ah. Oga. Mau. Campur coklat. Campur kopi coklat. Kopi? Iya. Mau. Campur coklat mau juga? Doyan saya. Kalau umpama air teh? Doyan. Gado-gado. Doyan. Gado-gado mau? Doyan. Nasi uduk? Mau. Kalau ada saya ketan, saya juga ketan. Nah itu gurih enak. Ini nggak apa-apaan ini. Ini yang ogah mana? Lalu segitu banyaknya belum ratu-ratu aja. Bang nawarin doang. Bukan saya menanya sama ibu. Nanya, tadi beliin. Bukan begitu, saya sebab nanti ibu nggak kenal kopi gitu. Kenal, segobloknya orang mau kopi mah kenal ya gitu. Ibu, ayo ibu, makan gue dimakan, saya diminum. Kecuali kalau ada meja pecah. Kalau soalnya ada apa ini? Saya ditipu, Kan ini rumah Pak Amir ini. Kok kenapa ibu di sini? Saya disuruh tukar tempat, Pak. Yang nyuruh siapa? Lah, kan janji kebo, Pak, dipegang tambangnya. Tapi kalau orang dipegang omongannya. Dulu, sekarang mah udah nipu. Siapa nipu? Gua belum bunting bini gua. Nah, baru sehari. Baru sehari. Emang kalau masalah janji, nah lagi umpamanya bini gua bunting, buntingnya dari mana? Gua tidur di sono. Iya. Nah, Pak tidur dulu yang buntingin bini gua. Lah kan tidurnya sama bini bapak sekarang. Tenang, Pak Amir. Syarat. Tenang, Pak Amir. Ini kalau bukan saya yang tahu kelemahan dia, nggak mungkin ngaku. Sekarang ibu ngaku aja deh, Bu. Bapak. Bu, ini ngaku aja, Bu. Ngaku aja. Geli. Bapak geli. Bapak geli. Ini gue yang geli. Ayo ngaku aja lo. Ngaku. Pak. Ngaku aja. Enggak, maksudnya emang begitu maksudnya. Maksudnya? Jangan, Pak. Emang apa? Bapak, jangan ditontonin, Pak. Pak, jangan ditontonin. Gua. Ayo ngaku. Bangun. Bangun. Datang 5 juta kok. Ini sekarang kita disuruh pergi. Iya, emang gua kagak demen. Cari aja 5 juta. Belum dapat. Biarin saya di sini. Itu keluar pokoknya. Saya mohon segala hormat. Mohon lagi, pesek. Udah gak ada mohon-mohonan. Keluar. Ayo, keluar. Segala rumah begini jelek. Gua juga kepengen. Ayo keluar. Gua juga gak kepengenan. Ayo. Boleh. Gua juga gak kepengenan. Ayo, keluar. Turun gua lo liatin, turun. Leh, boleh. Ayo sayang, kita pergi sayang. Gua.